Saudara-saudari, salun kepada kamu. Hari ini kita akan menerokai Matius bab 7 ayat 15 sampai ke 20 dengan tema berhati-hati dengan nabi palsu. Mari kita datang untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa supaya Roh Kudus menyertai kami, menolong kami, membimbing kami supaya kami dapat didorong oleh Roh Kudus untuk memahami firman. Kami juga datang untuk meminta supaya Tuhan ampun dosa kami, memberi berkat dan juga daya kepada kami untuk lebih taat kepada Tuhan. Oh, dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, marilah kita baca Alkitab. Waspadalah terhadap nabi-nabi palsu. Mereka datang kepada kamu dalam pakaian domba, tetapi di dalam mereka adalah serigala yang buas. Dari buahnya kamu akan mengenal mereka. Dapatkah orang mempetik buah anggur dari semak duri atau buah ala dari lumpur duri? Demikian juga setiap pohon yang baik menghasilkan buah yang baik. Sedangkan pohon yang tidak baik menghasilkan buah yang tidak baik. Tidak mungkin pohon yang baik itu menghasilkan buah yang tidak baik. Ataupun pohon yang tidak baik itu menghasilkan buah yang baik. Setiap pohon yang tidak menghasilkan buah yang baik pasti ditebang dan dibuang ke dalam api. Jadi dari buahnya kamu akan mengenal mereka. Saudara-saudara dalam Kristus, yang hanya mustahil untuk memahami dan menggambarkan situasi-situasi jiwa-jiwa yang tidak terkira, yang begitu banyak, yang bergegas mentunjuk kehancuran. Kerana mereka mentunjuk ke jalan yang bukan sempit. Mereka tidak mau ikut jalan sempit, ikut jalan Yesus, memikul salib. Saudara-saudari, walaupun mereka akan dibawa ke dalam keselamatan yang kekal dan kesukacitiaan dan kebahagiaan yang kekal. Apa yang mereka cari? Apa yang mereka tunjuk? Jalan lebar menunjuk kehancuran. Kebodohan ini masih kelihatan hal ini. Kerana orang ramai terus mengikut jalan menunjuk kehancuran. Mereka anggap apa yang saya buat, saya buat. Apa yang mereka suka, saya suka. Hanya kerana yang lebar. Mereka mengikuti jalan ini kerana orang lain berbuat demikian. Menggambar kepada jumlah besar mereka yang binasa. Begitu mendalam pengaruh terhadap umat manusia. Fenomena itu terus-menerus memenuhi kawasan kematian. Menjerumuskan jiwa-jiwa yang tidak terhitung jumlahnya ke dalam kebinasaan kekal. Saudara-saudara dalam Yesus Kristus, pada hari ini kita perlu ketahui di mana dekat teladan yang baik atau pencerahan yang tidak baik. Begitu mendalam pengaruh teladan terhadap umat manusia. Fenomena ini terus-menerus memenuhi kawasan kematian. Teladan ialah teladan yang tidak baik, yang menunjuk kita ke kebinasaan yang kekal. Banyak barang jiwa tidak terhitung jumlahnya ke dalam kebinasaan selama-lamanya. Pengawal-pengawal Tuhan untuk membeli amaran kepada bahaya ini. Biar kita bangun cakap, bahayalah, bahayalah, bahayalah. Biar kita kata kepada orang lain, kalau kamu terus berusaha demikian akan berbahaya. Akan bahaya dan sangat bahaya dan sudah bahaya. Supaya mereka ada kesedaran. Biar kita berdoa supaya Roh Kudus menyentuh hati mereka. Supaya Tuhan boleh membantu kita sebagai pengawalnya untuk berteriak. Pengawal-pengawal Tuhan menunjukkan kepada orang ramai risiko yang menghadapi kepada mereka yang mentunjuk kepada jalan yang lebar. Saudara-saudara Yesus Kristus, apakah peranan nabi-nabi? Yesus Kristus mengatakan nabi-nabi itu sudah ada perjanjian lama. 3 fungsi perjanjian lama. Fungsi nabi-nabi dalam perjanjian yang pertama, dia akan memberitahu tentang situasi yang akan berlaku pada masa hadapan. Tetapi itu bukan paling penting. Sebenarnya dia itu menunjukkan Tuhan adalah adil dan begitu suci. Kalau kamu berdosa, kamu akan dimusnahkan. Tetapi kalau taubat, Tuhan akan memberi pemulihan kepada kamu. Ini menunjukkan kekasihan dan keadilan dan kebenaran Tuhan. Yang ketiga ada untuk mentuabat akan ketenangan Mesias satu-satu juru selamat akan datang ke dunia. Maka Yesus Kristus dia kata dia telah mengutus Nabi, Tuhan telah mengutus Nabi-Nabi dalam setiap generasi untuk meningkatkan jalan yang sempit. Seperti Isaiah
seperti nabi yang lain dan mentesa orang-orang agar tidak menyesuaikan diri dalam dunia itu. Saudara-saudara, tetapi bagaimana jika pengawas-pengawas itu tidak sendiri terjebak dalam perangkap yang selalu mereka peringatkan? Kita lihat Nabi Malang, Palang dia membuat satu gondaan untuk orang Israel supaya mereka berdosa sebagai nabi yang tidak bersetia kepada Tuhan. Bagaimana jika para nabi bertuapak bohong dan menyesalkan orang? Jadi sebagai seorang jemaat Tuhan, kita perlu ada kehormatan untuk tahu samakah itu nabi adalah palsu atau benar. Jika mereka menunjukkan cara menunjuk kehidupan kekal, namun ia membawa kepada kematian kekal. Kalau menggalakkan orang lain untuk berjalan tidak jalan depan yang mereka sendiri ikut, apakah yang harus kita lakukan? Jadi salah satu kunci untuk mengenal pasti nabi palsu ataupun nabi yang sebenar. Kalau seorang nabi ataupun hamba Tuhan yang menunjuk kita ke kebenaran, dia menyingkapkan kita, dia bukan menyingkap, dia mengajar sesuatu yang sempit, yaitu berasas kepada kebenaran Tuhan. Dia tidak selalu bebas kepada kita untuk membuat sesuatu. Itulah sebenarnya adalah hamba dan nabi yang sebenar. Kalau mereka tidak ada prinsip dan juga mengajar kita untuk kasih dunia dan tidak kasih Tuhan, itulah yang nabi yang palsu. Saudara-saudara itu akan menunjuk kita kepada kematian yang kekal. Kejadian ini walaupun tragis, bukannya sesuatu yang tidak benar didengar atau jalan berlaku. Ia telah berlaku dalam setiap zaman dan negara dan contoh-contoh yang terhitung baik. Kegeliat perkara ini menjadi jelas apabila utusan-utusan Tuhan menjadi ejen-ejen syaitan mengajar jalan ke neraka dan bukannya ke surga. Mereka seperti balalang Mesir melahap jiwa-jiwa yang masih tersisa yang tidak dihancurkan oleh contoh buruk orang lain. Inilah sebab mengapa guru kita yang bijak dan penyayang memperingatkan kita berhati-berhati terhadap nabi-nabi palsu yang datang kepada kamu dengan pakaian domba, tetapi di dalamnya adalah serigala yang buas. Jadi dari luaran dia lihat baik, luaran semua baik, semua cantik, semua bagus, tapi dalam adalah kehancuran yang bawa kamu dalam dosa dan hancur untuk selama-lamanya. Dan saudara-saudari, dalam hari ini, esok dan juga hari lusa, kita akan mengambil kesempatan untuk belajar. Pada hari ini, kita tahu kepentingan amaran dan juga siapa nabi-nabi palsu. Esok kita akan belajar bersama apakah pentadbiran yang mereka akan tunjukkan. Dan hari lusa, kita akan belajar bagaimana mengenali sifat sebenar mereka walaupun pentadbiran mereka yang baik tentang nabi-nabi yang palsu. Mengenali pasti nabi yang palsu pertama. Kita mesti pasti nabi-nabi palsu ini, tugas ini memerlukan perhatian yang teliti. Kerana individu, tiap-tiap orang itu telah berusaha untuk memutarbalikkan kitab suci. Mereka buat kita sangat tidak jelas, kabur akan firman Tuhan. Menyebarkan kekeliruan yang sangat luas. Tapi kita tahu firman itu sangat jelas. Adalah keselamatan Kristus. Untuk mengajar kita menghidup dalam kesucian. Untuk kita memuliakan Tuhan. Saudara-saudari, maka kita tahu nafsu palsu bukan untuk kita lebih jelas firman dan buat kita kabur saja. Oleh itu bukannya mengkaburkan kebenaran dengan bahasa yang kompleks atau surah menggelidukan. Seakan hanya mempersembahkan kebenaran yang jelas dan dia dapat dinafikan dengan yang sejajar dengan ajaran sempurna dalam wajana ini. Ini adalah satu contoh yang baik sebagai hamba Tuhan John Wesley, di mana dia menggunakan bahasa yang tidak mengkaburkan kebenaran. Dia mahu bantu kita faham dengan jelas dan juga sejajar dengan semua ajaran. Saudara-saudari, pengajaran itu perlu konsistensi. Saudara-saudari, kita perlu ada satu fahaman yang sejajar, seiras, supaya kita boleh tahu dari awal sampai akhir itu adalah satu tema, adalah satu yang konsistensi. Tapi seperti dalam barat petikan kitab suci, terutama dalam perjanjian baru, merujuk mereka yang bercakap dalam nama Tuhan. Nama Tuhan. Kita cakap juru cakap Tuhan. Mendakwa diutus olehnya untuk membimbing orang lain ke surga. Nabi palsu mengajar kita ke jalan surga yang tidak membawa ke sana dan tidak mengajar jalan yang sebenar. Saudara-saudara, ada orang datang bukan mengajar Tuhan Tritunggal, bukan mengajar Yesus sepenuh ilahi, sepenuh manusia. Mereka kata Yesus bukan Tuhan sepenuh.
Dia kata Tuhan Yesus bukan Tuhan sebahagian daripada Tuhan Tritunggal. Mana ada Tuhan Tritunggal? Ini semua ajaran yang sesat dan jalan. Tetapi dari Alkitab kita tahu Tuhan Bapa Allah, Tuhan Yesus, ke Tuhan Roh Kudus, semuanya Tuhan. Tetapi mereka adalah Tuhan yang bekerjasama. Tuhan itu juga kita ada percaya satu Tuhan. Kita tahu mereka ada three person, tiga oknum. Saudara-saudara, biar kita bersama belajar oknum, itu person. Maksudnya mereka ada pemikiran sendiri, tindak laku yang sendiri, dan juga emosi yang sendiri. Tapi mereka bersatu. Saudara-saudari, mereka ada kemuliaan yang sama. Saudara-saudara, mereka wujud sejak masa belum ada. From ever and ever. Tuhan. Dari abadi ke abadi mereka ada Tuhan. Peraturan untuk mengenal pasti Nabi palsu. Jalan lebar adalah palsu. Mereka kata pergilah jalan lebar itu baik. Tapi itu bawa kita kepada kebinasan. Itu Nabi palsu. Begitu juga jalan yang benar kesukaan adalah jalan yang sempit. Kalau kita ikut Yesus bukan perkara yang senang. Pikul salib. Saudara-saudara, jalan lebar yang digalakkan oleh Nabi yang palsu itu mengajar kita membuat keselesaan, mengikut nafsu sendiri, tetapi tidak merujuk kepada kasih kepada Tuhan. Saudara-saudari, begitu bahaya sekali. Laluan sebenar kesugahan, peraturan jelas. Mereka tidak mengajar orang untuk berjalan di jalan yang sempit dan unik adalah Nabi palsu. Peraturan ini mentekankan kepentingan mengajar orang ramai untuk ikuti jalan yang sempit dan unik yang dianggap sebagai laluan sebenar kesugahan. Secara lebih khusus, satu-satunya jalan benar kesukaan digaliskan dalam khotbah sebelum ini, Nabi-Nabi palsu adalah mereka yang gagal membimbing orang ramai di sepanjang jalan ini. Jadi dalam sepanjang jalan dalam jiwa ini, dalam perjalanan untuk mengikut Yesus ini, mereka tidak ajar kita pergi ke jalan yang sempit. Pergi satu jalan yang berdisiplinkan sendiri dan mengajar kita secara sukarela. Saudara-saudari, penyalaan gunaan istilah iman agama. Jalan yang benar sebenarnya ditaklifkan sebelum ini ada satu jalan kerendah hati. Kita kata kita bukan siapa. Kita adalah pencipta. Kita adalah diselamatkan. Kita puji Tuhan, syukur Tuhan. Kita berkabur untuk dosa diri dan kesusahan lain. Kita kelembutan. Kita mau baik dengan orang. Kita ada keinginan suci. Kita begitu sedih dan kesal akan semua dosa. Kita mau kasih Tuhan dan jiran. Berbuat baik dengan sebanyak yang boleh. Semungkin yang boleh. Semana yang boleh. Apa masa yang mungkin. Dengan cara apa yang mungkin. Dan menanggung kesusahan demi Kristus kita berasa bahagia. Dan begitu kita berasa begitu berkat mempunyai peluang untuk menghormati Tuhan. Memuliakan Tuhan. Nabi-nabi palsu mengajar jalan lain ke surga selain daripada itu. Mereka mungkin menggunakan istilah seperti iman, amal baik dan pertobatan. Walau bagaimanapun jika istilah-istilah digunakan untuk mempromosikan cara selain daripada yang dinyatakan di atas, mereka memang nabi palsu. Nabi-nabi palsu juga termasuk mereka yang mendiskreditkan jalan yang benar. Mereka tidak kata jalan yang benar, jalan yang sempit itu penting. Mereka pandang rendah, mempromosikan kebanggaan. Mereka mempentingkan nafsu, mempentingkan kesuficienciean, sesuatu yang tidak mengikut ajaran Yesus, yang sangat lihat luaran saja. Kita lihat mereka yang keinginan duniawi, kasih akan kesenangan lebih daripada Tuhan, ketidakbaikan atau ketidakpedulian terhadap perbuatan baik dan penderitaan demi kebenaran. Mereka memang tidak ikut Yesus. Jika ditanya siapa yang mengajar perkara-perkara demikian sebagai jalan ke surga, saya menjawab ramai individu yang bijak dan dihormati. Saudara-saudara, jom ditunjukkan bahawa orang yang dihormati dan bijak tidak semestinya mereka ajar kita adalah jalan yang betul. Mereka ditemui di kalangan semua denominasi, menyokong yang sombong, yang tidak serius, yang duniawi, dan mereka tidak peduli terhadap kerja-kerja benar. Mereka membeli jaminan palsu bahawa mereka berada di dalam jalan ke surga. Jadi nabi-nabi palsu demikian adalah berkhianat kepada Tuhan dan manusia. Mereka ada agen kemahdian rohani
membimbing banyak jiwa ke dalam kegerapan abadi. Apa yang mereka bawa bukan ke dalam keteteran, ke dalam kebenaran, ke dalam kebahagiaan suci Yesus Kudus dan sebaliknya. Saudara-saudari, marilah kita belajar bersama-sama untuk ikut Yesus supaya jiwa kita boleh memuliakan Tuhan dan kita boleh menjadi seorang yang berhati-hati dengan Nabi Maksud. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, saya berdoa untuk semua saudara-saudari yang mengikut dalam pendidikan firman Tuhan. Supaya jiwa kami, selepas kami selidik akan firman Tuhan, jiwa kami diperkuduskan. Jiwa kami mempunyai satu kehausan dan satu kita sangat haus dan kita mau akan firman Tuhan dan biar jiwa kami mengikut Yesus Kristus. Semoga Tuhan memberkati. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati semua orang dan kita jumpa lagi.